sapole moru le tatimi tse magabiki ka mpa mao ka mogana sephaka se tlaba se tshile setloko se segolo sa keme ya ka khaida dikwata a so go tsentate keme yes se tintinya mo genen taba phatswa go bedu ka go me ga ka di shabeng ke tswa di shabeng kwala ke tswala tabatho ke tswa mona tamanyane wa le tsaka wa o binela ke no na binela se lwanyane matshwabeleng hanta tadi wa pa bo selape ha go mo holwane mo kana se le balo ke ne ke le mo shemane ke process go go sa ba mana le go ba le le u ba la di domo go tlo hang ano so ha ba mana so ha ba kae ha tamane le a ka ntulana ha mmileng ke pela ha sa nkwa go tlo go tla temane kwana ke aba lona ke ba twa ka dinjanyana tsa maga kana le batho ke ipotsa gore na ke ba twa ke manga mo kana le sedi ana ke na le toni ya ga motho o tsobi ya kae le se se paushele khinyane bo se ke supa metho go tsana te ka mo twana tshwetana di tshile tseleng ke lona le bana ke bone thaka thaka re mpa botsi a bona ba tsana dithoto ba bang ba bona ba twa mona ba nthabile se ga ba le ga dikola sa ba fita mona ke tsamme monyakwe ha e sale ke gora ke le moshanyana ha ke so se ba sana ba so ka ga thota o lana ke le ke theowe magweng ke a le sotho a re nna ga fotsa ke dikwata ke a tsamaya ke ntse ke utlwa bashana ba so ba ntse ba telwa le utlwile jwa nthotengnyane ka teng thotenya dikganga bo se ga saka ene fela fa di a shwa tšhelete e sale ba bang ba shwele ba bang ba setse ene le ba setseng bana ba ntse ba tlo itšhelela gobane nna ba bang ba eso ba shwele moshanyana a tsekang kemele nna ga ithate goba ke sa ile sa gaonte sa magaši a setlhabeng tekano o itse ke tlwalela ka godimo sona re phulane mahata le a tsida utlwa ba le supela botšhabela le re ke mang a dulang le re bja rona bašanyana ke motho a keme a pita ke tebisa koma ke uta sephirisa segolo sa kgotlala fitwa nna ke tsamme fitwa ke a matsieng nna ke na lona le gaela le bopua bodulo ba diphoto sekolo sa phakwa le a kelalloa ke se tsebe ke tseba gape ga elele ke sa lesodi ke sephaka se tsiripa kgotlala pina ke sephaka se tsiripa wa khutlwa tsa pita lenanong ba ka kantate mme le mobalong la dikwata se ka koba le motse ba bašanyana dina kwata sephakeng a se kodisa o puko motsa malolo tsena a le mmemma go tala mo sa fetile tlhaka tsa malolo wa nana ditjakana tse go bulang shebile a pita ba tose bodi ke tla le tlotla ka moretele le tala magae mo bua mabala le tlankela ka dipolastiki bašanyana le go hatela magweng ke go ile tonke iteng ye putswa ye motswa lebitso la yona mmangwane tanki ena e ba tlholang ba e kakata le maserutwana ba saile ba e gagata ona ba thuswa ke mogana tekano tšhaong go bisitse tekano ke kgenne mogang